Hey, bamuhle makabhohe. Ngithi angibonge into ongenzele yona phambilini. Angazi ngabe ngenze njani kuba ungekho. Usuka ngokukahlela lezi zinto lesiya. Akusikho isidingo sokuthi ungibonge. Umsebenzi wami phela lo mnyoko endoda. Kuhle ukuthi uyazi ukuthi kuyini kuba umyeni. Kuphila lalele esicabheni. Koze into emayelana nami uyishiya budedengu. Usebenzile imbiza yakho, ngiyabonga. Sofohle wena ukuthi umuthi awubongwa. Kodwa-ke phela ngoba wena umakabhoyi. Uyabona ungangipha nje amanzi ekolintshi ungibonge. Ngicela ukukucacisa kube kanye. Ukuthi wena ukhohliwe ukuthi kuyini kuba umyeni. Akuchazi lokho ukuthi nami ngakhohlwa ukuthi kuyini kuba umfazi. Ungaphambanisi ukuthula kwami nokuyinikela. Angikhohliwe. Kune-competition lapha kaShwabi ye-snooker. Ngizobe ngiye khona ntambama. Wena uzophuma ntambama futhi manje la ekhaya. Bengingaceli. Kuzobe kusebusuku, ungangilindi. Phelelaphi imizamo yami baba yo, yo, phelelaphi imizamo yami baba yo, yo, phelelaphi. La. Hayi we, hayi. Yes, kanti sihamba nini so? Siyangikhathalela namhlanje. Kwenze njani? Amanzi. Yini amanzi? Kwenze njani ma imi imali. Phefumula ma, phefumula, phefumula, phefumula. Ehlisa umoya, phefumula. Letha amanzi manje, amanzi, sonke amanzi. Kwenze njani? Kwenze njani ma? Hey, we. Kwenze njani? Angikaze ngoba kuhlale ngiqaphile ngaso sonke isikhathi, ngiyasazi isikhwama sami la ngisibeka khona. Nani futhi niyasazi, niyasibona. Yebo, ngisho yebo. nihlula nabangena ofisini lami ukuthi yonke le nto yenzeke kanjani namagasi. Make ma, manje ucansi mhlawumbe omunye wethu yini othatha imali yakho? Hawu, patron. Ayazi ukuthini. Imali niyenzeni nina? Niyayazi imali yami, niyintshontshile nina nobathathu. Hayibo bakithi. Nihlukaniselana yona. Hawu. Ninayo futhi nenswebo okungitshontsha nina, ngiyanibona. Asikaze sitshontshe ngisho indiplishi esikhwameni sakho, Hayibo. patron. Qobo, nangelilodwa ilanga. Hey, shut up wena. Angiphathi indibilishi mina, ngiphatha iy'mali zangempela, hhayi le mali zakudala. Yazi ukuthini? Wena. Yazi ukuthini? Ungangitshethi ngihlisa umoya wena. Into engiyifuna kunina nobathathu yiy'mpendulo zokuthi imali yami ishonephi. Hawu, ngifuna imali yami ibuye yonke, isenti nesenti enilithathile likhale la ezandleni zami. Ungangitshethi ngihlisa umoya. Hayi man, ayifuni imali yami. Imali yami nayazi nina, imali yami. Siyazi. Hayi, matron, matron wami. Hawu. Iyakhala Oh, inkomo Nkosi yami. emthonjeni.